Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, гьар заманда бёрю ашай затдан, сюрювден айрылгъан къойну ашайгъанда йимик, жамаатдан айрылгъан адамны да бёрю, ну, шайтан бек тута деп айта Пайхаммар, саллаллагьу алейгьи вассалам. Аллагьу, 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 Аллагь. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Амма баъду. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Жумада айтгъан эдик таби жамаат намаз гьакъындан. Гьали шо жамаат намазны бираз созажакъбыз и соравлар да болажакъ да, иншаллагь. Сиз соравларыгъызны ойлашып туругъуз. Сразу сизин соравларыгъызгъа да жавап бережекбиз, иншаллагь. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа намаз борч болгъан заманда шу болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам биринчилей шу затны, жамаат намазны къылма башлагъан затда. Мадинада башлагъан, неге тюгюл эсе, булай жыйылып къылып болмай болгъан да затда, Маккада. Неге тюгюл эсе, капирлер къоймай болгъан. Шону учун Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчген заманда, гьижрат этген заманда, шо заман башлангъан шу жамаат намаз, и шогъар даимчилик этген. Бу жамаат намаз фарзун кифая деп айтыла. Фарзун кифая, юртдагъылар бирев де къылмаса, барыбызгъа да гюнагь болажакъ. Шону учун жамаатгъа юрюйгенлеге Аллагь рази болсун, юрюмейгенлер саягъа таякъ тиймеген саялы. Юрюйгенлер таякъ гётере, юрюмейгенлерден эсе. Пайхаммар гьадиси, дагъы да алейгьиссалату вассаламны, бу жамаат деген заманда авуллагъа да айтыла. Эгер бир ерде, бир авулда, юртда, бир авулда, бир къотан йимик ерде жамаат намаз къылмаса, шо ерни шайтан елеген ер. Шайтан оланы уьстюнден, ну, как издеваться этген йимик шо ер деп санала. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, гьар заманда бёрю ашай затдан, сюрювден айрылгъан къойну ашайгъанда йимик, жамаатдан айрылгъан адамны да бёрю, ну, шайтан бек тута деп айта Пайхаммар, саллаллагьу алейгьи вассалам. Сонг да бу оьзюню гьикматы бар да, гьали муна ёлукъдугъуз, къара, сорайсан, уьйдегилер яхшымы, бардагъылар яхшымы, авруйгъанын билдинг, аврумайгъанын билдинг, не билейим мен, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам жамаатлар болсун, жума болсун, гьаж болсун, шу уллу затланы барысында шу бусурманлар бир-бирине ёлугъуп, сёйлешип, къол алып, къучакълашып, шу зат бек макъталгъан да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны затына. Жамаат намазгъа гелмеге узру болагъан узрулар бар. Ну, гелмесенг де сагъа гюнагь язылмайгъан узрулар бар. Бек янгур ява, бек ел бар, бек къарангы гече, яда буса бир шу къоркъунчлу затлар бар буса, шолай заманда да жамаат намазгъа гелмесе, шо зат саялы да айта онда. Пайхаммар заманында: «Ала саллу фир рихал», гьали намаз чакъыргъан заманда, «Гьайя ала сала», гелигиз намазгъа, шолай затлар болгъан заманда, «Ала саллу фир рихал», уьйлеригизде къылып къоюгъуз. Гелигиз деп айтмай болгъан, наоборот, уьйлеригизде къылып къоюгъуз, уьйлеригизде къылып къоюгъуз деп шу муаззин чакъыра болгъан шолай. И халкъ межитге гелмей, уьйлеринде къылып къоя болгъан. Бек янгур, ел, нечик де шолай бир къоркъунчлу затлар бар буса, сувукъ яда бек исси. Сонг да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны узурларындандыр, гелтирген узурларындандыр аврумакъ, бек ачлыкъ. Яда бири къоркъа, барса межитге, борчлу адамы бар онда. Гьали барсанг, шо тутажакъ елкесинден, шондан къоркъуп гелмейсен. Шулар барысы да гюнагь болмайгъан затлар дагъы. Яда, масала, бирев, бир авлияйын бир адам бар, гелген адамгъа уруп да, масала. Бир тентек бар. Шондан къоркъуп бармайсан, гюнагь язылмай сагъа. Яда, масала, инсанны бек эшикге сюе, бек, ну, эшикге сюе, например, чанчыла, къысгъача айтгъан заманда, аякъларындан. Шо заманда бармай къалса, например, туалетге бараман деп, шо да зайыф да. Сонг да Пайхаммар гьадиси, уьйдемисенг де, затдамысанг да, межитдемисенг де, уже аш салынса, аш ашалма тарыкъ. Жамаат ашалма тарыкъ тюгюл, аш ашалма тарыкъ, жамаат намаз къылынма тарыкъ тюгюл. Шо да узурлардан санала, тек боламыса ярай да булай затлар. Неге тюгюл эсе, ашай туруп намазны ойлаш дей. Намаз къыла туруп ашны ойлашма дей, ойлашма дей. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам: «Ла салата би хадрати таам», аш гьазир болуп чыкъды, муна бишди, намаз болмас деген. Яда, масала, бир адам бек туалетге сюе буса, гьажатына бек, шо заманда да намаз болмас деген. Бу къылып къойса ярай, къылып къойса ярай, но Пайхаммар гьар заман, алейгьиссалату вассалам, бизин теберген: «Аллагьдан къоркъа туруп къылыгъыз. Намаз къылыгъыз шу бир затны да ойлашмайгъан кепде». Ойлашмай боламы, адам ачындан оьлюп бара, яда, масала, бек туалетге сюе буса. Шу заманда да ойлашмажакъ да. Узурлардандыр ким согъан ашаса, самусакъ ашаса, Масала, Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, шо адам халкъ арагъа гирмесин дей. То жамаат болсун, зат болсун, уьюнде этсин, уьюнде олтурсун дей. Тек гьар заманда зубной паста, жвачка, не билейим, бир дагъы бир зат бар, бир зат бар, тайдырып къоюп боламыса, о да узур тайкъаладыр да, о да. Сонг жамаат ичиндендир, жамаат намазны болма тарыкъ затлардандыр. Обязательно намаз къылагъан адам, артдагъы адам, шу имамны намазы барына токъташма тарыкъ. Билме тарыкъ. Билме тарыкъ деген заманда огъар сен намаз жувунгъанмысан деп сорамайсан. Просто намаз бузагъан затны этмеген сен гёре туруп. Нечик этип бола? Абу Гьанифа тийсе, например, намаз бузулмай чы. Сен гёре туруп, муна буса уьйден чыгъып геле тура, къатынына харт деп тийип геле тура. Сени юрегингде о адам намаз ёкъ. Сен ону артына тюшме ярамай сагъа. Эгер шолай болса, яда, масала, гьали, бу жагьил яшлар бар чы, мен намазны бузмайман къатындан дей. Бузмаймысан, Абу Гьанифа мазгьабы бар, огъар айтгъан имамлар да, ну, къагъызда юрютмеймисен, это твои проблемы. Шо адам алгъа чыкъса, шону артына сагъа тюшме ярамай. Биле туруп шо къатынына тийгенин. Обязательно имам болма тарыкъ, бираз сама Къуран охугъан болма тарыкъ алдагъылардан эсе. Уммийни артына тюшме ярамай. Уммий деп айта, охуп билмейген адам, чыгъып, ярты-юрты охуйгъан адамны артына, охуп болагъан адам артына ону тюшмес дей. Яда, масала, бир гьарпларын, ташдидлерин, алгьамны, бир ерлерин ашып гетемсе, шолай адамны алгъа чыкъмас, шо адамны артда турар. Къысгъача айтгъан заманда, гьали мен билемсе, менден ари охуп билеген адам бар экен, мен биле туруп, магъа алгъа талпынма ярамай. Шо охуп билеген адамны сен чыкъ деп алгъа чыгъарма тарыкъ. Шо общий маъна шо. Къатын гиши совсем алгъа чыкъма ярамай. Эргишилени алнына чыкъма да ярамай. Не то что эргишилени алнына, оьзю къатын гишилер токътагъан буса да, гёрсетген эм чи. Вообще алгъа чыкъма ярамай. Имамны йимик шулай заты болма ярамай шоланы. Шу жамаат токътагъан буса, жамаат ичинде имамы да. Аллагьу акбар деп айтамыса, айтар оьзю, тек алгъа чыкъма ярамай къатын гиши. Эргишини алнына чы вообще тем более де чыкъма ярамажакъ. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, чыгъа болса имам, лап да бек билеген чыгъар, Къуранны бек билеген, охуп билеген чыгъар деп языла китапларда. Эгер Къуранны да охуп билемсе, и шариатны да англаймыса, конечно, о адам алгъа чыгъажакъ. Олар да тенг болгъан заманда йыллары уллу адам, чагъы бар адам, шо чыгъажакъ алдагъы деген Пайхаммарны гьадиси алейгьиссалату вассаламны. Намаз жувунгъан адам, полноценный намаз жувунгъан адам, таяммум этген адам артына тюшме ярай. Къарасанг, аягъы гипс бар, бир зат бар, таяммум этген. Шо масала, шону артына тюшмеге сагъа ярай. Бу масло гие чи, мачи, кожаный мачилер гие чи, масло да къоя. Шогъар масло этген адам алгъа чыкъды. А сен, мисал, полноценный жувунгъансан. Сагъа да ону артына тюшме ярай. Наоборот да ярай, олай да ярай. Олтургъан адам, бир алим адам бар, эретуруп болмай, аякълары авруп къалгъан. Например, шо олтуруп къала, биз барыбыз да эретуруп къалабыз. Проблема ёкъ. Ол ятып къыламыса да башгъа тюгюл. Шо алимни биз алгъа чыгъардыкъ. Ну, ятып бола о, аркъасы авруп къалгъан, масала. Шо ятып къылажакъ, шо болагъан кюйде шо. О иши ятып деген маъна тюгюл, шо ятып бола шо. Яда олтуруп бола. Шо адам шолай къылажакъ, бизге эретуруп къылмагъа шону артындан ярай. Масала, 20 йыл болагъан яш, яда, масала, 30, 50 йыл болагъан адам гиччи яшны артындан тюшмеге де ярай. Къул оьзден де ярай, оьзден къулну артындан ярай, башгъа тюгюл. Саппа-сав адам ярай тюшмеге, сийдигин тутуп болмайгъан адамны артына тюшме де ярай. Сийдигин тутуп болмайгъан адам, билесиз чи положениясын. Нечик намаз этежек? Бизде кёбюсю сийдигин тутуп болмай, битди, уже намаздан къоюп къоя бизин къартлар. Олтуруп болмай, уяла, шо шанжалда олтурмай, битди, о адам жумагъа дагъы гелмей о. Бизде бираз башгъача, олай болма ярамай. Шону учун олтуруп болмайгъан адамгъа да, сийдигин тутуп болмайгъан адамгъа да, осурагъын тутуп болмайгъан адамгъа да, барына да шариатда салгъан ёл бар. Олагъа да айта: «Шулай эт, межитге гел. Шулай эт, межитге гел», — деп олагъа да шариат айтып тура. Намаз чакъыргъанча токътай. Заранее жувунма ярамай, сийдигин тутуп болмайгъан адам. Муна намаз чакъырды, муна гьали 5 минутда намаз къылажакъ гьали. Шо адам харт да барды, чипирейи бар буса алышдырып, башгъа чипирейни салды. Жувунуп, харт да гелип, имам болуп къылды, шону артында бизге де къылмагъа ярай. Сонг оьзюню заманында къылагъан намазны артындан тёлеген адам да ярай, яда тёлеген адам бар буса, алда токътап, биз заманында къылагъанлар ону артына чыкъма да ярай. Олай да ярай, булай да ярай. Фарз намазны къыламыса, бизге сюннет де ярай артында, яда буса сюннет къылагъан адам бар буса, артына тюшюп, фарзланы бизге къылма да ярай. Тёлеме де ярай, булай къылма да ярай, башгъа тюгюл де. Сонг да токътайгъан къайдасы: имамдан алгъа чыкъмагъа ярамай маъмум. Артдагъы адам имамдан алгъа чыкъмагъа ярамай. Алгъа чыкъмакъ деген заманда, билип къоюгъуз, табанлары. Муна шу табанлар бар чы. Сени табанларынг, муна шулай. Мен айтып гетдим, масала, имамныки 48-ден геле имам, муна как жер. Не дей ол, баллы табан дейми, нечик де. Яхшы мазалы затлар. А сен ким муна инчеги? 38-ден гелсе. Ону табаны муна, ана, мунча о, ай, сени табанынг муна. Шу имамдан сен алгъа чыкъдынг, значит. Неге? Имамдан алгъа чыкъма ярамай деген заманда имамны табанларындан сени табанларынг озма ярамай. Муна шу, англадыгъыз чы. Муна как ичери ону, сен бир ерде токътагъансан ортасында, мен ондан алгъа чыкъмаман, сен уже алгъа чыкъдынг ондан. Ону учун табанлар оьлчене. Муна табанлар, шу табанлар, муна шу табанлар сеники муна. Шу ерден оьлчене. Гьали именно не ерде токътамакъ тарыкъ деген заман табанлар, именно табанлар гьакъындан сёйлене. Бир адам гелди, токътады, бир адам бар шунда, яда межит ичинде любой ерде. Не янына барып токътажакъсыз? Токътажакъсыз онг янына барып. Гёрсетейим бир дагъы. Гел, гьажи. Шону билесиз. Всё. Онг янына токътажакъсыз. Экинчи адам гелип токътажакъ. Гьюсейин, гел. Гел, Азамат, сен де. Бу гелип, муна гелип бара адам, муна, ана, бу имам уже тура барып, шу токътай шу ерге. Азамат да гелип токътай шу ерге. Экинчи адам. Не этежек сонг? Къол байлагъан сонг, булар артгъа чыгъып къалажакъ. Ондан имам бар буса, алгъа чыгъажакъ, яда булар артгъа чыгъажакъ. Шу ер англашылды чы, къошулагъан къайдасы. Олтуругъуз пока. Йыракъгъа гетмей, йыракъгъа гетмей. Яда, мисали, къара, имам гелип токътагъан, сен бир ерге гелгенсен, имам, ер ёкъ. О ягъында ер ёкъ, бу ягъында ер ёкъ. Не ерде токътажакъсан? Сагъа не ерде онгайлы буса, токътажакъсан. Сени жамаатынг бузулмай сени. А бу айтагъан зат не затдыр мунда? Бу сюннет къайдасы. Лап къаймагъы. Англашылды? А так, сагъа шу ерде ер бар. Бакъа олтургъан бирлери намаз къыла, сюннетлер къыла. Барып о сюннет къылагъан адамны сен еринден тербетип болмайсан чы. Сагъа шу ерде ер бар. Битди. Харт деп шу ерге туруп, шону артына тюшюп къалажакъсан. Англашылды? Гьа? Кимдир ёлдашы? Агьа. Деп артгъа тебересен ону булай. Англамаса, проблема уже. Тюгюл. О, сагъы болгъан зат ёкъ онда. О, чыкъмай къалса, къалып, ерине гелип къаласандыр къайтып. Бу о ерде къалса, о ерде къалып къалма кюй ёкъ чу. Къайтып ерине гелип къаласандыр. Сразу гелмейсен, бираздан да. Да, бираз токътап, сонг гележек алгъа. Шону учун шо проблемалар болмасын деп шулай дарслар этебиз биз. Бакъ, шолай затны англама тарыкъ, билме тарыкъ. Бирев тийсе, харт деп артгъа чыкъма тарыкъ, кёмеклешме тарыкъ шо адамгъа. И обязательно имам да, шо артда токътагъан адам да метр ярымдан озма ярамай. Шу сюннет къайдасы. Сюннет къайдасы, гьар сафу метр ярымдан уллу болмасын дей. А так ихтиярынг бар сени, харт деп шо ерде туруп къалмагъа ихтиярынг бар сени. Жамаат саналамы? Жамаат санала. Вообще проблема ёкъ. Олай болуп да къала чы бирлери. Масхарачылар бола да, жамаатда янгыз турма ярамай чы. Сафуда янгыз турма ярамай. Гелген, толгъан, барды жамаат, сафу толгъан. Огъар тие, артгъа чыгъа, ону ерине гирип къала барып о. О ярамай да о. Оьзю жамаатгъа гирип, короче, ону чыгъарып къоя о. Ярамайгъан зат. Сонг янгыз турма ярамай деген заманда, сен янгыз турма ярамай деген заманда, сен биринчи къол байлап, сен итак янгызсан ондан. Къол байлап, сонг тартасан о адамны. А сен къол байлагъанча сен ону тартып къойсанг, сен ону янгызлыкъгъа чыгъарып къоясан. Неге? Гьали сен сафуда, сен ният байламагъансан чы. Шону учун биринчи ният байлайсан, сонг тиесен огъар, сонг артгъа чыгъа. Экев боласыз артда. Сонг артда гелип сагъа къошулса дагъы да адамлар. Бираздан сонг абат алып еринге гирип къалма да ярай. О да проблема тюгюл. Олай да ярай. Сюйсе гелген адам къарап, экев уже токътагъан, алда ер бар. Астаракъ онда гирип къалма да ярай о. Иште сафланы бегитмек гёрсете де Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг иш, муна шу ишлерден алгъа чыкъма ярамай, сёзлерден де алгъа чыкъма ярамай. Сёз, алгьам охуп битгенче, вар деп алгьам охуп къойса, намаз бузуламы? Бузулмай. Тек макъталгъан имамдан эшитемсе, масала, имамдан астара артда къалмакъ макъталгъан. Сёзлерде, иш ерде. Иш ерден алгъа чыкъсанг, намаз бузулма бола, а сёзден алгъа чыкъсанг, бузулмажакъ, но яхшы тюгюл. Имам токътагъан, имам. Маъмум буса астара охуй. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Уже яртысына чыгъып бара о. Альгьамдулиллагьи. Уже о «Ийяка наъбуду ва ийяка настаъин» битип бара о имам. Сен «Ар-рагьманир рагьим». Аллагьу акбар, имам гетди уже. Не этесен? Сен шо астара охуйгъан адамсан, сагъа шариат ихтияр бере имамдан артда къалмагъа. Сен къатты гетип къалмажакъсан, Алгьамны охуп туражакъсан, имамны артындан охуп туражакъсан. Имам пока рукугъа барды, бир, узун рукну деп айта, узун. Руку бир, самиаллагьу лиман, огъар гирмей, сужда эки, ортасында олтургъан, о да гирмей, уьчюнчю, уже экинчи сужда этген заманда уьч уллу рукнугъа артда къалма ярай сагъа. Шо заманда сен алгъаса, алгъаса битдирме къарайсан, битдинг буса, шо пока экинчи суждадан тургъанчагъа сен Аллагьу акбар деп гетме башласанг, сен шо ракаатынг санала сени. Эгер шо заманда да о адам суждадан туруп, уже экинчи алгьамгъа тургъан, сен биринчи алгьам битмеген саялы. Не болду? Сени бир ракаатынг къалды уже. Бир ракаатынг сени уже къалды. О саналмады о, гирмеди огъар. Не этежексен? Уже бираз газ басажакъсан, экинчи ракаатларда шолай артда къалмай етишме къаражакъсан. Имам салам берген заманда шо ракаатынг сен янгыдан, ну, туруп, битмеген сени намазынг. Туруп, сен янгыдан этме тарыкъсан шо ракаатны, бир ракаатны. Амма просто узурсуз ойлаша турсанг, яда буса бир-эки зат охуй турсанг, авзуну охудунг, важжагьтуну охудунг, гьар зат охуп барасан, имам гетип къалды. Тез, тез, тез шо охугъанча затынг бар, сюннетлер, авзуну, важжагьтуну оху. Шонча затны алгьамны охужакъсан, сонг етишежексен имамны артындан. Просто бизинче о тагьатты охуп турасан, имам гетди, Аллагьу акбар деп, самиаллагьу лиман тургъанча сен гьали бир зат ойлашасан, олай болса намазынг сени геч бола, и намазынг бузула сени. Намазынг бузула сени. Имамдан бек артда къалма ярамай. Шону учун не айта китапларда, сюннет бола, имам Аллагьу акбар деп рукугъа гетди, сонг гетесен. Самиаллагьу лиман деп турду, самиаллагьу лиман деп турасан. Суждагъа барып тюшдю, сонг башлайсан тюшмеге. Шулай артда къала туруп юрюмек макъталгъан. Имамдан шолай артда къала туруп юрюмек макъталгъан. Тек бирче юрюп къалса да карагьат, тек саналажакъ да намазы. Намазы саналажакъ. Сонг да имам эгер алдында буса, тувра алдында буса, имамны гёрме тарыкъ. Маъмум адам имамны гёрмесе ярамай. Яда буса имамны артында токътагъан, шу сыдраны артында лап ахырынчы адам бар чы, яда шону гёрме тарыкъ. Шолай гёрмесе, просто сокъур, къайдан буса бир тавуш геле, Аллагьу акбар дей, Аллагь, Аллагь, самиаллагь. Биревню де гёрмейсен, бир зат да эшитмейсен, муну эшитесен, гёрмейсен. Шо жамаат саналмажакъ. Межит ичинде буса саналажакъ. Проблема ёкъ. Межит ичинде токътагъансан, имамны да гёрмейсен, имамны артында аланы да гёрмейсен. Межит ичиндесен, бир къалкъыны тюбюндесен, шо намазынг сени саналажакъ. Амма межитден чыкъдынг, авлакъдасан, яда имам межитде, сен артдасан, межитден чыкъгъансан, обязательно имамны гёрме тарыкъсан, яда имамны артындагъы биревню сама гёрме тарыкъсан, шо этеген ишлерин гёрме тарыкъсан. Гёрмеймисен, сени жамаатынг, связка ёкъ, саналмай. Муна имам токътагъан, шундан нечакъы артгъа барса, нечакъы артгъа барса, маъмум деп санала. 150 метр. Имам бар, о, ана, 150 метрде алда токътагъан. Сен шундан туруп, Аллагьу акбар, шо гьажини артына тюшмеге, Аллагьу акбар деп ниет байладынг, сени жамаатынг санала. Англашылдымы? 150 метр. А так бу метр ярым болмасын десе, бары да булар сюннет зат. Яхшы. Этсенг къаймагъы, лаптан, лаптан аты да, смак. А шо лап ари деген зат, шо 150 метр шо бар да. Сонг билип къоюгъуз, имамгъа борч тюгюл. Имам, мен ният этдим имам болмагъа деп айтма борч тюгюл, маъмумгъа борч. Маъмум эгер айтмаса, мен ният этдим имамны артындан деп айтмаса, мунки вообще даже намазы бузула. Артына тюшюп юрюп тура. Ният этмеген къошулмагъа деп, юрюп этип тура. Муну намазы бузулар дей. Шолай болгъанда не болду? Сени алдынгда сен жамаат этме башладынг. Сени алдынгдагъы адам даже имам экенни билмесе де, сен ону артына тюшюп къалма ярай сагъа. Обычно биз нечик этебиз? Ният байлайбыз, огъар тиебиз. Дюрмю? Дюр чю. Тиймей къойдунг. Не бола? Сагъа жамаат бола, огъар сюннет, оьзюню намазы бола о. Къысгъача айтгъан заманда, ният этип, ният этип. Сен даже огъар тиймесенг де, сен ону артында юрюп турсанг, сагъа жамаат саналып къала. Неге? Неге тюгюл эсе, имам болмакъ деп айтагъан зат огъар шарт тюгюл. Сагъа шарт, артдагъы жамаат деп айтагъан адам бар, шогъар шарт. Тийсенг де ярай, тиймейли даже оьзюнг жамаатгъа да ният этип, артына тюшюп этип турсанг да, шону сагъа жамаатны зувабы болуп къалажакъ сагъа. Сонг ракаатгъа етишмек, шу Аллагьу акбар деп, шу рукугъа сен етишдинг, сен жамаатынг гьасил болду. Шону алдына сен охулмагъан алгьамлар барысын да гётережек ким? Имам гётерип къоя. Къысгъача айтгъан заманда, шу рукугъа барып етишдинг, сени жамаатынг уже, не то что жамаатынг санала, хоть сонгуна къошулсанг да санала, именно сени санала, шо ракаатынг да санала сени. Шо ракаатынг да сени саналажакъ, шу жамаатны ичине гирип къаласан. Амма булай болса, гелип деп тура-тура, о гетип къалды. Шулай болса, сен о ракаатынг салам, имам саламдан сонг ракаатынг толтурасан бир дагъы бирин.